Na spec now. Carry am now. Abeg, leave me with am. I don go. Abeg, leave me. God have mercy upon us. Esther, oya o. No, na Say you dey find fine boy. No, no. I go use my hand do my vow now. Omo, you need to hustle, find guy. Abeg, me, I go use my hand. Any guy wey no call me now, I go call them. Na me go dey hustle for myself. Your own better, at least you get chick. Can't you see? Hey. Omo, ah, any guy wey pass here now, na me go call, na me go ask them why. Omo, girl, you need to wise up, shine your eye. Na 14 be this. Your own better say you get. Now I dey like this, that nobody dey see me, nobody dey do, nobody dey say. I just dey single, singular me o. You go find but this one, nothing, nothing o. I just dey. Wetin man go do now? Make I see that. Na my guy o. Omo, girl, no dey tell me that thing. Calm down now. I go find another one for you. Find wetin? See, why you dey do like this? Find wetin? Someone is my sick today. Omo, we die there o. We die there. Wetin? Come, come, wetin you dey do now? Ah, yeah, no touch me o. God have mercy upon us. Hey, handsome. Hi. I'm talking to you now. Uh-uh, come. Come now. You think you see now, see my husband. Uh-uh, no, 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 you don marry your husband. Yeah, you get it now. Calm down, abeg. Omo, you look so cute. I know you came down. Ah, leave me now. Omo, your blood too dey hot o. Ah, you say you wan get it. Say na my own. Ah, ah, no dey, you wan spoil market for me. Abeg, go jare. Can I have your number? But now, now, now. I don't understand. Jesus! Yeah. This one na God, abi human being? Na deaf and dumb. Which one be where? Na your spec. Na your spec now. Carry am now. Abeg, leave me with am. Hey, Jesus. I don go. God have mercy upon us. Na your spec. This one na human being. Abeg, leave me. Wetin? Omo. Esther, oya o. No, na you dey find fine boy. No, no. I go use my hand do my vow now. Ah, I no need vow again. I go do my vow. Like this now. Like this. Oh, I am happy. I'm happy. Hey. I fit do vow again. I no fit. Hey. Wait, na me dey wan use cash cruise. This small salary wey my boss just pay me now. So as una carry una big body come here, ma use una go do Valentine. Me do Valentine. Abeg, boy, I carry una problem go do Valentine. Me and person no get problem. Go your lane, I dey my dey. Abeg.